Hey guys, जोङो दायो गरेसराव दङ गरेसरखौ जाव फ्रेस ससियेल जागासिनो दङ दिनै नै दा दसे उनाव आदा मोनसेबा मेथाइ खनगोन नै जोङो नायनो रेडि Yes, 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 yes. Very special is going on. So please wait just for a second. And after that, you will be witnessing. Bolo, Ohomia, Hindi, Nepali, Bengali, Adivasi, Oriya, so the region, ইতিমধ্যে বিভিন্ন ভাষা পাঠন কৰিছে গতিকে একে ধৰণৰ বিভিন্ন জাতিৰ জনগোষ্ঠী Yes guys, ada musik ada bener. Saya enjoy ada musarai.
लोगोसे सिगाङाव जुरिलांनाय आंनि आलासिफोरमोनजों लोगोसे साहा दंमोन आरो बे Hallelujah.